Jiök ɛ cal soldier nɛnɛ. Ci ma cäŋ lar nu man kɔn ji̱ mɛt kɔn ci kɔn gak thilɛ mi gak kɔn, okay. Mɛt kɔn loŋ ala duŋ LTD mɔ. Cɛ look bänä guat ta̱thin ni wä dee LTD dee Salva Kiir congratulate ɛ bɛ jiök mabruk alekum. Kä kui̱ thok Arabic mɛn ɛn bä ma kuɛ thok Arabic bä mɛn thok kuɛ ni bä. Duni mɛn ba lɛl ɛ ko lo̱k kɔn nyiŋ Salva Kiir ɛn kɔn ji̱. Bi kɔn Nuɛr bi kɔn kɛ turar. Kɛn ɛn wut ɛmɔ wut ɛ cual Salva Kiir ɛ ko diɛw jɛ ɛn ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ diaal jiäk diɛw jɛ walɛ jiäk kɛn diaal mat mat. Ɛn go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit ɛ dee kɔn ɛ woc ko jɛn cɛ riɛm na thiec jɛ tok ɛlɔ̱ŋ. But mɔ ku la riɛŋ i̱ jɛ ay a tëë kɛ big boy ni Nuɛr te ti kɛn kɛɛl bä. Ɛ ti ci cuet bä rɛy kumɛ kɛ ti millionaire kä kɛ billionaire kä cikɛ rɛ woc bä. Ɛnɔ. Ɛ la dunan ɛmɛ ci jɛn bumɔ ni kɔn i̱ ti thil mi tuɔɔk kä kɔn ɛma, you know. Ɛ mi jak kɛ mi tëë ti tiɛn ŋun kɛn kɛ bäni. Diɛw jɛ thilɛ riɛk. But mi dee ku la̱r ɛ ɛn kɔn jiɛ mɛt kɔn. Kual wee bi kɔn kɛ wä joc ma dämaar. Jiɛn mi go̱o̱r mɔnɛ. Jakä jɛ cal soldier a liŋ, ha?